ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Amom kadino apay anak karagrag sakak, Maray. Ay, Jack nga rod ammo, Maray. Mas daaw. Tay-tay pala ako manatawa ka. Ha? Agmao yung siguro na? Na, no si ka marikuanang kat naragsak, ni mat marituyang, kaslama din sa tial daw na ita ah. Ha? Apay ngay nga agpaiso, marituyang, tada ka mo di taigid anak ako silap. Umasidag ka man ngamin dito'y marituyang, tapno manggag mo ti pagsarsaritaan mi kan ni marikuanang. Sapay ibagak ko man ti rason no apay anaragsakak. Ammo ko no apay anaragsak ka, Maray. Mapugtua, Maray. Adan love life mo, anya. Saan, Maray? Adaw tigimatang itilako na. Saan mo't aday ta, Maray? Nay, anya ngay nga rod ti rason no apay anaragsak ka. Ibagak man langan. Iso anaragsak ka, gaputaag progresyon da ito'y barangay tayaw. Ay, nadlaw mo matgayam dayta, Maray. Apay kidinadyak madlaw kat may saak nga rod akagawad. Sika ngay, marituyang. Madlaw mo kadimot ti panagprogreso to'y barangay tayaw. Saan? Na. Na. Hey? Madia talaga ti aldaw ni marituyang. Anya kumanga iti nagprogreswan da ito a barangay? Ha? Iso malangay sa... Na. Awan ti panagprogreso da ito'y a barangay. Aging gaan ni Kapitan Enteng ti Kapitan. Na. Naglaw mo day dyan, itataba daw. Nadlaw ti anya. Dirang tayo nagnanto'y tricycle ko ah. Anya kumanga iti madlaw ko iyay. Sana nga gun-gun-gaw nakas iday. Ay, saan na yan? Sana na. Tayong patarimaan dagiti opisyalis tayo. Ay, impatarimaan da gaya ba? Pamanak-naklayang day ta. Nagprogrison day ito'y barangay tayo. Progresa? Aha, sala mamati ti day tagay bagbagam ko araw. Isardang mo kiti day ito'y tricycle mo, di tabatok ti balay may. Ta bumabakaw. O di isardang. Up. Tataba daw. Sakbaya bumaba ka dito'y tricycle ka. Awan ka diti matmatlaw, mau. Anya man nanday tangay. Ay, disturbo ka. Dito'y kalsada tayo, aw. Simintadon, aw. Kanya kumangay no na simintan. Kaya't asawan day ta. Agprogrison day ito'y barangay tayo. Aha, jak mamati ko araw. Uray anya pa iti bagbaga mapanmanag na polos, jak pachay. Ayan nga'y dagiti pinalingkaim si Kabadong. At dada dita basket ah. May saka mo na damag-adamag. Di mo lakitain ay. Na, apay nga'y ngarod nga agungot ka. Agdamdamag aklaang mag. Kano si kamatin mo na nagungay. Agdamdamag ka lang agungot ka ba? Kasano ajak makaungag? Pagsarsaritaan ki, den dagiti kukumaray. Anag progreso kanun da ito barangay tayaw. Iso ngarod mo't anapudo ti ulok. Taday tati pilpili ni Kwaraw. Anag progresaon to'y barangay tayaw. Wayne, jay kanurang tay saanin nga gunggunggaon. Dahito'y kalsada, asigod nga about ita na simintaon. Dahi takot ti pakaruruda. Ay urasyak, maruruda. Sa narumbang agprogreso dahito'y barangay. Tano siyak to ti agbalin na kapitan. Siyak taw ti mang paprogresaw dito'y barangay. Dahi tamat nga raw ti kayat ko nga ibaga. Ay mabiitan tuyang. Mabiitan na siyak ti agbalin na kapitan. Pinturak dagiti amin awiting sid dito'y barangay. Nasayahat mo't no kasta, Kapitan. Tapno at adda pumintas dito'y barangay tayaw. Pampanunutek nga ron noan niya akolor ti pang pintor kaw. Ni Kapitan mo, panunutom pa'y laang. Agsakit laang ti ulom nga agpanunot. May mayat nupeng ti pang pintor Madimat panunutom met Saan la babae mo ti agnana dito'y barangay tayo? No di mo kaya, tay kud. Yay sabong-sabungan at ipigkat mo latan. Ang mga no'y bagada abakla kami. Addan tumanan nga agsaon ni pari badong.
Nagkunapinturan nyo dahi tawiting siya, guarab. Isutin bilin ni Uncle ka, tata ba daw? Nay, nalinisan nyo pa yan. Napayakas lang makaungot ka. Imbis ko mamaragsakan ka, tanalinisin dahi ito'y waiting sheet tayaw. Sana mabalain, kanjak itulok a pinturan nyo. Kinlinisan nyo dahi ito'y awiting siya. Nay, apa yan? Kino paglinlinungak itinuang dahi tayo. Ay, uwin gayam Oy, imbilin ni Uncle ka o nga ibagakan ka. Asahanin na mabalin na paglinungan tinuang dahi ito'y waiting sheet. Anya, imbaga na dahi ta. Isukit ang makaungungat at kingkuha na kay. Takanayo na kontrabida itibiyag ka. Katsan mo't nga mina talaga paglinungan tinuang ti waiting sheet. Kahit anya ngay nga ro usar na. Paglinungan ti taaw. Isungod alinisan kan pinturaan may. Ay sana nga manugot iti dahi ta. Ha? Agungatak, makilabanak, makipinatayak. Yay! Agsarita taman pare, at tungtung ta. Na, makaungungot kan sa abigbigat Ay talaga makaungutak pare. Agure ka, nakaibgam kamot iti panabas. Ay. Ay talaga nga usarag da ito no dinagdenggain. Ay, denggan ka. Agkalma ka kadi. Apay anyat pagpupudutan ti ulom. Apay, imbawal mo na ya, nga ilinong ko tinuang ko dito waiting side. Ay, wen At pinatay talangin ano kasta pare. Ay, saan Apay ngay akasta pare. Pag ilinungak lang tinuang ko, pare yaw. Tao tinaskan nga aglinong iti waiting seed pare. Diyak kaya't adang ganda nyaman na palawag mo pare. Ikan naklang tirasaw, nagumuraking ka no kasta. Ay, jakman amaw. No apay akagura da pari badong kan marituyang ti panagprogreso ti barangay tayo. Day tangarot ti dakkel aburbur tsa kanya. No mangag ni marituyang ti panagprogreso da ti barangay. Agungat adagos. Saan kano apud nung agprogreso ti barangay tayo akabildatan? Baybayan tay dagitan. Makita damot iti aglawlaw tayo ti panagprogreso ti barangay tayo. Wen, inteng. Ala, ituloy mulat ta dagiti nakalinya a proyektom. Saan ka apaapiktaran kadagijay at tao? Sapay, ako kumari, ako kumpare tayo. Kasta damit. Ay, imbes ko asuportaran da ka. Hanggang kalkalabanan da ka Nasken amasilawan dati barangay tayo iti rabi Ay na, nagsaya atan ngay no masilawan, kapitan. Tatalagaan nasipnget. Wala. Iso day tati may sa kadagiti proyekto. Ti panagpaaramid iti street lights. Nagmayatan ngay, kapitan. Kapitan, mabalin ti agkid daw. Ano data? Mabalin adito'y sangwanan ti tersinak ti paikam iti street lights. Una. Data talaga ti planok, taado ti aggatang iti tirsinam iti rabi Hey, agyaman unay, kapitan. May samet nga street light iti sangwanan da paribadong. Tapno nalawag mo ti aglawlaw da Ay sigurado maragsakan da. Adapay ko makidawakan ka, numabalain, kapitan. Ibaga ma. Mabalin nga agsumbangir asilaw ti ikabil mo dito sangwanan ti tersinak. May sa ijikan nawan, may samot ijikan ni Kade. Agsumbanger! Nabsuga ka ng rabia. Mayat kumatag pag na di tarwar, ang nagsipngad, Mike. Dayta, ti bagbagadang agprogreso a barangay. Nagsipngad iti rabi ay. Patsyan mo dito, bagbagada, progreso. Ngarod Nay. Badong, kita igerwar. Unyag pa isang. Kilaat mo't latan alimawat. Addan silaw, day tanabayagan apos ti ditarwar nga awan silaw na. Nay. Apa nga katawa ka? Kati nakakatawa dita. Naragsakak nga raw, taddan silaw na ditarwar. Ay, agtal na ka. Ay, lapdam ki dan ti kinaragsakaw. Naglawagan nay, nagmayaten taglawlaw dito'y balay. Day talang ti pakaragsakam. Nagrabaw mo tiraragsaka mo na ya. Siyempre mabali na kaun amapan makichismes. Oray rabi ay.
Kat si kamay, mabalin kamot na mapanagpag na pagna. Ay, agtala ka. Agtala ka nga katawa. Ay nasaan akong nga katawa. Huwag ngam nakaisam ka pailaing. Apay, bawal ti umisam. Bawal. Bawal ka nga katawa. Bawal ka nga umisam. Papanam ko raw. Mapanak man nag-aram tatabataw. Naglawag nga minan katitirabi dito igit ti kalsada. Iso ang mapanak ko nag-aram. Ina, tauray ka lag sa gawisyo Apay, saan ka maragsakan tatabataw? At dan street light dito'y barangay tayaw. Mabalin ka na rumaritirabi Pakaragsakat kumangay. Pakakitahan laang agprogrison dito'y barangay tayaw. Dahil tama ng tibagbagamaon. Makauma ka. Pudno mate. Ipanakal mo man ang kalmaw. Siyempre, proyekto namin dagitawi. Malaga garamay. Tagpag na pag nakmamay dito, uray rabi Naibos tila kum akapikan asukar, maray. Ay na, ado tilakok. Ngam na ibos iderabi tanagado ti may gimatang. Kasta aya. Dakkel at talaga tinaitulong dagita agsumbangir nga street light dito isang wana di Tersinak. Kayat mo asawan, imado ti aggatang itirabi Kunak nga rod maray, amang lukatak uray rabi Ay kat may mayat manen Ay, unay, kataragsak kon aya. Ang may mayat matlatan no at the love life mo. Day talakit din lakom ti pakaragragsakam. Ay, nakangagmanan day ta ako marita akong trabida. Ay, win nga rod. Nay, apay nga ay marituyang. Kasla nakaungungot kamutlat ta akanayon. Kasanaw, basta umayak ditoy. Awan lakit din ti sabali a pagtungtungan niya no saan ati panagprogreso ti barangay ket awan mo't makita bikin ni badong ko a panagprogreso na. Kasano ko maamakita yo, kat nakakidem kayon sa mga men. Agmulagat kayo Warog, nagadun sa mutan ti ararmam. Ungarod antay, jakmat makapiling. 5 ti ararmak di tadaya. Sanga 10 met iji abagatan. Nagadon? Agasam ngay dayta. Nagmayat mo't ngamin ti agaram, tanaglawag iti rabi Wen angam saan mo't nga ado ati armam. May salaang ti rumbang nga asawaam. Kasanaw, gaputan na lawag iti rabi makitak dag iti babalasang. Kan makita damat ti kinagwapaw. Ay basta. Masapol amay salaang ti armam. Jay kap-kap na kam abalasang. Nay, apay ngay tarabiin kat saan mo't lang agsilaw ang dagita nga street lights. Napundidan maray. Mayat dapay mo't idirabi Nagaduti may gimatang. Saan ka na makalako ita? Awanan silaw mau. Naan ano ngay nga tanda kita nga street lights. Nagprogreso ay mga minato a barangay. Wala mo ka. Naskan ang mai-report ko da ito ikan ni Kapitan. Kasano nga mapanak agaramang kail? Kat nagsipngut-mutan iti rabi awanin dag iti street lights. Ay, isungarod mo ti in-report kanyak ni kagawad kuanang. Ganda ng buong kadag iti silaw ang kail. Pagsayaatan ti barangay, pirjen daki din. At dan nakakita no asino tinang buong kadag iti street lights ang kail. Ha? Ay, asino ka no tinakita daan ang buong? Ni kanumat tataba daw. Apay ngay adito'y makainitan ti pagururayam iti lugan. Ay, kasano Kapitan, adamot kalding kanuang anak kapagod ije waiting shade anas kan apagurayan kuma. Ay, tao ti kunak nga aglinong ije waiting shed. Saan ading wen? Asino man ang ti akin aramid iti dayta? May sala ang ti itudtududa, ni Kabadong. Talaga asaan na kayat nga agprogreso ti barangay tayo Saan na akayat, Kapitan?
Iso apir dyan na amin ang narugyan tayo a proyekto. Kapitan! Na. Naskan nga itaray tayo ni Badong ko iya ospital! Tapay maray. Marigatan nga umangas! Kastaya, sige, tulungan tayo ni Pare Badong. Ito yung tricycle ko ti ambulansya, Kyle. Hapo. Ay, dalay na ako na di ospital. Ala, itayon. Imbag lakit tayo. Tanataray manda ito yung kalsada, kinto yung rangtay. Martagak tayo patanay. Piksamang kay. Piksam ti pa nag-uwiwimaw, tapos naglisi dagiti tao. Nagbit tayo ang nakadanon dito yung ospital. Mayat gayam ti kalsada, iso a dire-diretso tayo. Ay, makaagos ang mitay. Ha? Kutno ko naman saan ka makaangis itay. Ay, mangrab-rabak kan sabot, pare. Ay, talaga mo't asaan na ka makaagos itay, pare. Napay kami na ya. Naispalanak. Ya. Ay, unay kan. Naispalan ka lang, binanog na kami pa'y kanikwaraw. Agasa mo ti panag, wiw. Kungay. Si makit pa'y ti karabukob ko anag, wiw. Agyaman na ka na kayo, Kuaraw, kun parintay. Tanarik na ka talaga, kaisaksakit yaw, ti kabarangayan yaw. Kun talaga mo't nagprogreso na ito barangay tayaw. Mayatin ti kalsada. Saludo aking ka, pare. Nagsaludo pa'y. Ni agsisinaludo tayo na. Ay! Sakman mo katawa itako kumaray. Anya ti mapaspasamakan ka marituyang. Naragsakak nga road, tanibadong kaw, na isalbar ti biyag na. Ay, nabalo ako man adi na oras, no saan aga po ititulong da kapitan kan kwaraw. Kasano, katkalat mutlata ka nun asaan anak kaangos ni Badong mo. O anya, maibagampay ka di asaan ana progreso ti barangay tayaw. Ay, progresyon ko kumaray. Believe kaming kinibadong ko kada kayo a barangay officials. Ay, kabaranggayan. Suportaran nyo ngamin dagiti barangay officials yo. Basta pagsayaatan ti barangay, ti aramidan na. Ala sigay! Didon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengay.